Tere! See on siis, ja mina olen Eveli. Proovime täna teha beebide võimlemist, akrobaatikat. Minu esimene katse sellise moodsa laivi osas, nii et vaatame, kuidas asi välja kukub. Esimesed õpetused on siis sellised, et kes ei ole varem käinud, siis põhireegel on selles, et kui teed ära karda, kui kardad ära teed. Eks siis, kui mõni harjutus tundub hirmus, siis ei pea tegema mõneljaks. Ja täpselt samamoodi, et kui tundub, et kas endale ei sobi või lapsele ei sobi, ei meeldi see harjutus, siis ka ei pea tegema. Praegu on eriti ja ma ei vaata ka praegu. Et keegi ei vaata. Ei kontrolli, kas on tehtud või ei ole tehtud. Et harjutused isenesest on turvalised. Ma ütlen ka, et mis on nagu vähe vanemale, mis on vähe nooremale. Ja noorematega on lihtsalt see, et kõik harjutused ja rahulikult ja aeglaselt ja sujuvalt ja vaadata, kuidas meeldib. Ja noorematega veel, kes on seal alla 6 kuu, siis see väsimus võib tulla väga äkki. Kui hakkab tulema sellist jorinat ja muidu väsimusi märke, siis võib nagu ära lõpetada. Ja järgmine kord uuesti proovida, et see video ka ei kaosid kuskile. Ja noh, vanemate lastega on jälle omad väljakutsed on see, et nad roomavad, jooksevad eest ära ja neil on oma tahtmine. Eks siis seal tuleb ka vaadata, et mis neile meeldib ja mis neile ei meeldi. Nii, ja me teeme siin kuskil 50 minutit soojendusharjutusi. Siis tuleb selline vähe aktiivsem osa ja lõpustame uuesti mati peal natuke. Ja muud polegi, et ma olen muusika käima ja püüan siin siis oma ette veheldes kuidagi teisi ühendada. Nii, alustame siis soojendusega. Väiksemad lapsed võib enda ette maha. Panna selili õiendas kätte ja edasi üles alla. Suuremad lapsed võib võtta ka sülle istuma, siis on huvitav. Kättega üles alla. Kordame ette. Ja 20 korraga üles ja alla. Ja laiani. Kalli. Kõrvalt üles ei alla, nagu teeks lume engleid, mida see talv sai teha umbes 2 korda. Maas veel. Käed siia ette kokku, rünnab kohale. Ja kallutate küljelt. Ja süles ja samuti keerame pöörakud siis üldselt. Ja suured käteringid ühtepidi. Ja teispidi. Jalad. Patsajatest klassikaline jooksmine veelkõttes jalg kõveraks ja sirgeks. Kes on väiksemad ja natuke neid kangemad, siis võib põdistada natuke. Jookseme aeglaselt alguses ja spurt. Ja jälle aeglaselt. Kutsid lähevad karri ja kutsid tulevad tagasi, kutvad kiiresti. Puusaringid, põlvest kinni on kõige lihtsam. Ja jalg kõhule ja laiali. Kordame nüüd alguses. Moodi, kes on kangem, siis natukene väristada, juuga ei maksa. Suruda ja 2 jalga koos. Jalad kõhule ja laiali. Ja jalad allad maas. Pet, jooksame jalad harki. Pet, jalad koos. Jalad harki, pet. Nüüd jalad üles täis nukka. Siit ka harki kokku. Võib ennast arvastada ära peita ja kogu. Ja väike tallamassaas. Siis mudite jalad alda, loete varvad üle. Palju varvad on. Varvad on puhtaks ilusti kõikidest asjadest. Päkkaringid säärest kinni. Päkkaringid ühtepidi.
teistpidi. Teise jalaga tallame šaaž. Varvad üle lugeda. Varvavahed puhtaks, kõik herned ja vaad, mis on siin. Luunad kõrnid. Ja takkaringid. Säärest kinni, ühtepidi takkaringid. Teistpidi takkaringid. Nüüd jalad allad. Plaks kokku. Ja kellel ulatuvad ja väiksematel ulatuvad varvas. Suhu või vastu nina või jalgad juba ai endale. Et noorematel seal, kes on ise oma varvaid suhu tõppi, siis ei maksa suruda, lihtsalt natukene siis painatada. Ka vanematele, et kahjulikult paida. Nii, järgmisena vastas käsi, vastas jalg. Sirutus ja kokku. Sirutus ja kokku. Sirutus. Sirutus. Teise poolega ka. Sirutus. Mul on hea teha, mul keera laps kuskil eest ära. Tavaliselt selleks ajaks juba pooled tahavad ära põgeneda. Ja tõstame ühe jala üle puusa. See on täiskasvanud inimesed, mis on lihtsalt aidat on jõuab pikemalt. Jala tõstate siia lapsel. Ja teine ka. Ja nüüd laseme keerata kõhuli. Kõhuli asendist teeme kõigepealt natuke selja venitust. Taaskord väiksematel lastel on lihtne. Paned ühe käe pepule, teise rinna alla ja natuke tõstad siit rinna aluske. Mulle seda alla tagasi. Suurematel lastel, kes juba käputavad ennast põlvede laevad, tagumiku maha, tagumiku oma põlvede vahele ja võid kätest ja tõi tõlvedest natuke venitada. Väga õrnalt ja tund. Ja selle mõned mõttes vastand harjutus on käru. Kärul toetad ühe käega algses rinna alt, teise käega hoiad sääred või põlved või reied või põlved. Et laps tunnetaks natukene seda raskust oma käte peal ja saaks teda hoida ilusti. Et kes hoiab ilusti, kes juba käputavad, võib rinna aluse käe ära võtta ja hoida siit puusadest või reitest jaladased maha ei läheks. Need käsi ei saa väga kõrgele tõsta muidu lihtsalt. Minnaks see lina ees maha. Aga siit natukene kiigutada edasi tagasi ja vaadata, et kui keegi teine saab aidata, et kas aitab käsi edasi tõsta, kas saab aru, et saab ka niimoodi edasi minna. Aga tuli. Nüüd teeme krokodilli, ehk siis külje pealt. Tõstad lapse põlve üles. Korda mööda. Taas kord täis, kas on inimesed lihtsalt näidata. Siit külje pealt põlve üles. Ja nüüd paneme need mõlemad jalad siia pelku taha. Ühe käega vajad jalgu, teise käega pelkust ja võidistad niimoodi. Kes käputavad, võid ka lihtsalt siita sellest puusuvades võidistad. On väga lõbus harjutus. Nii. Ja nüüd on suuremas suunendusest on läbi. Nüüd tulevad esimesed huvitavad harjutused ka. Teeme kukkerpalli. Kukkerpallis on see, et laps on sinu reie peal. Käed on üle, on selline mõnus asem. Siis see peapoolne käsi, kaugem käsi, läheb pepu peale. Teine käsi läheb puusad alla. Eks siis laps on puusadest alt ja pealt hoitud ja tõstad üle teisele jalale. Eks siis vahepeal asend on selline, puusadest ma jäne alt ja pealt. Võib ka pea täitsa maas olla. Väiksematel laste tavast on lihtsalt tõsta. Suuremad juba oskavad ennast väike paremini hoida ka. Kukkerpall. Jalale tagasi. Ja teeme enda seljad ka soojaks. Siis lapse sülle ja teeme keere ringid. Õhustapidi. Ja teistpidi. Ja kiit on ka, et seljaks oleks pikkupidi matti peale. Laps on juba seljaga vastu sinu kõhtu. Hoiad siit tagant reitest niipidi. Ma nüüd on otse ette. Ja kiigud
selja peale. Nii. Nüüd ma stendi seegata suur. Nüüd läheb huvitavaks. Eks siis teeme esimese akrobaatilise arstusest. On UFO, mis on siis niimoodi, et lapse jalad annad on koos. Sinu käed lähevad lapse kätte alt ja võtavad siit pahtluudes pealt poolt kinni. Väiksed ühiksed jalad siin, aga näed pealt poolt ja siit minu enda käed suruvad. Hoiavad last kinni, et ta ei saa kuskil siis natuke ette poole kaldu. Kiigaga. Sõidame ringiga peaaegu. Põgu ufood on, jah? Keerutus ka, nüüd rända. Tehti lahe. No, teistpidi. Suuremad lapsed võib keerata endale õlavarre peale. Eks siis lapse kael toetub sinu käsivarre pealast. Nii. Suuremate lastega võib teha hooksamalt, väiksematega, kui üldse siis aegu. Väiksema piir on seal 6 kuud alla. Edasi tagali. Mõni laps kardab selge ees liikumist. Eks siis vaadata, et kas tuleb väga hirmus nägu pähe või tuleb väga hirmus nägu pähe. Ja nüüd kõige hirmusam harjutus. Esialgu, seni kõige hirmusam harjutus. Vaadake lõpuni ära, siis saab uuesti proovida. Toetad lapse vastu rinda ja tõstad jalgudest aeglaselt üles. See pea toetub kohe vastu sinu rinda ja lapsed pealast pidi rippu. Sellest asendest, kas paned ülili mati peale või selili mati peale, kõguli lihtsalt saad nägu kaga maha läheks. Või siis lased ühest jalast lahti, võtad rinnalt. Või siis, mida mul treenides kõige rohkem kasutatakse, paned lapse õlale ja siis võtad siit. Ehk siis näitan uuesti. Laps toetseb vastu sinu õhtu ja rinda peaga. Tõstad jalgu ülesse ja laps jõud peale spidi rinna. Ja siis paned näiteks õlale. Ja siis võtad. Ja parem. Lapsed. Nii, suurema lapsega võiks seda teha aga. Ja kes kellega on juba varem tehtud, kes teab, mida oodata, võib ka siit lasta niimoodi rippuma. Ja siis visata seda samale kätte. Aga see on juba pikem, sellest võib kohada tulla. Nii, aga läheb edasi. Ujume, kuiva trenni. Suveks valmistame. Pull. Lihtsalt hoiad rinnalt ja ujud ringi. Pull. Ja kellapomm, siis pimpomm, väiksematega aeglasemalt, suurematega ja pimpomm, hooksasti. Ja hüpitame. Ei pea käsi lahti aska, nii sama teha, aga poole välja paistaks. Kes julge, pasad käed lahti ja kes on eriti julge, et pool pöörd. Pool pöörd öös on oluline see, et alati püüdmine toimuks lapste kätte vahelt. Niimoodi püüdes nohted taksimised läbi. Alati kätte alt. Ja ei pea laps selle 90 graadi pöörata ära tegema, kui ise püüda siit. Parem. Puhkame käsi. Minul on hea kerge laps, kelle on juba 10 kilosed lapsed. Noh, alas jõutrenn. Teeme nägu enda poole ja teeme kosmonauti lapsed. Kosmonaut on see, et hoiad siit külgedelt või rinnalt kinni. Ja teed peepuga suured ringid. Peepu läheb kõrgemale kui pea, sellest ka nimi kosmonaut. Ühtepidi ringid ja teistpidi ringid. See on lapsevanemale hea jõu harjutus. Teistpidi ka. Väga hea. Puhkame kõrvast käsi. Ja nüüd lastega natuke ka jõu harjutus. Võiks mitte. Kõhuliaste harjutus on see, et paned lapse jalad ümber oma kõrguha. Surud peepu vastu ennast. Ja kättega siit külje pealt toetad jalgu või hoiad jalgu paigal. Jalad on minu kättes. Ja oma kättega surun jalad vastu oma külgi. Ja lased tõeksid lapse alla ja aitad üles tagasi. Mida väiksem laps on, seda rohkem sealt selja pealt toetud. Sisuliselt sina lasedki tema alla ja tõstad üles tagasi. Kui on suurem laps,
siis ta võib ennast täitsa ise siia visata pool sellist silda, las ta viskab ja siis üritab kuidagi tagasi aidata. Tavaliselt see näeb välja umbes niimoodi. Ja siis tulgas üles tagasi. Aga alla ja üles. Mingi hetk hakkavad lapsed alla minekul hakkavad hoidma ennast kõhulihastega ja mõnes muidugi hakkavad hoidma ka kätega pluusist kinni. Teistpidi tasakaalus ka seljalihaseid. Ühe käega hoiad rinna alt, teise käega surud mõlemad reied vastu oma kõhtu. Ja siis lased seda kõhualust või rinnaalust kätt lõdvemaks. Taskal väiksema lapsega, mis sa tohed üles ja alla. Kuskil, kes hakkavad juba paremini oma kaela ja selga hoidma, need jäävad siia niimoodi üles. See väga hästi. Õsanuga jäävad niimoodi. Väga hea, las nad jäävad. Siis võibki nagu natukene neid ettepoole kallutada, kas lähevad alla või lähe. Vanemad lapsed võivad ka juba aru saada, et nad saavad ise alla ja siis sa taitad neid üles või nad isegi tulevad ise üles. Nii. Ja jõuglokki lõpetuseks siis rööbas puud, kus võtad lapse küünanukkidest, surud küünanukkid vastu külgi ja teed siin kiiga karga. Oluline on see, et lapse küünanukid on vastu külgi, et ei tule siit kõrvalt ülesse. Need on siit vastu külgi. Ja võid ka võid teha, kes kui laps oskab. Kes ta teeb kõrvalt kõrvus jooks. Hurra! Aega tubli! Nüüd järgmine osa tulevad käteste, jalgadeste riputused ja keerutused. Et käteste riputuste puhul ütleme ära, et paljud seda kardavad. Et otseseks kartmiseks põhjust ei ole, et see õlg nüüd tuleb liigesest välja, juhul kui need liigutused on sujuvad ja kui laps ise haar. Eks siis ükskõik kumapid, mis pidime teeme, alati on vajalik see, et laps ise nagu haaraks hoiaks kinni. Ta ei jõua veel nii kõvasti hoida, et ta ei jõuaks rippuda, aga vähemalt, et ta lihased oleksid aktiveeritud. Sellisel juhul kaob see, noh, kui lihased on pinges, siis ei tule see õlg ka kuskilt see liigesest välja. Kui on kellegil üliliikuvus, et liigesed on üliliikuvad, noh, siis on teine. Aga normaalsel juhul, et ei ole midagi. Et Tallinnas on need treened 30 aastat, ei ole tulnud kellegi liigesest välja. Nii. Aga nüüd siis kätest riputus. Kas laps on selili või üles või muud moodi. Pöidlad kätte ja ise hoiad, annad lapsele pöidlad kätte, ise hoiad randetest, eks võtta. Tõmbad istuma. Tõmbad rippuma. Väiksemalt on lastel võib-olla sellest piisabki, et nad korraks rippuma tõmmata ja siit osed tagasi. Suuremalt lastel võime teha veel edasi. Iga kaaga. Ja väiksematele ka, kellele meeldib, kellele. Ja nüüd tasakesi viskame endale puusa peale. Eks siis laps maandub kõhuga sinu seljale, puusale. Laps on väiksema lapsega. Rahulikumalt suurema lapsega vaid ups ja visatab suurus. Kes nüüd kätest seda harjutust teha kardab, siis võtab lihtsalt õlgadest või siit küljast ja siit samamoodi. Laps seljale. Või siis jääb kätest riputus. Ja siin on ka see koht, et kui laps selja peal on, siis korraks need käed lähevad pingalt lahti, eks ole. Ja edasi tagasi. Kalja! Taskord mõni laps kardab seda vaba langemist. See ei ole vaja teha, see on rahulikult ka teha, aga mõnele väga meeldib. Ja paneme matkile tagasi. Nüüd võtame jalgadest ja keerutame ümber pea. See on alati hea öelda. Pealaspidi olekud samamoodi seda kardetakse, aga nüüd tuletame kõik meelde, et mitu kuud seal kõhustud pealaspidi oldi. Ja üleüldse lühikest aega pealaspidi olemine pidi olema väga kasu. Ka täiskasvunud inimeste või, seiske kõik peame. Laste puhul mõned ei karda, mõned kardavad, eriti vanemad lapsed. Vanemad lapsed võivad juba karta seda pealaspidi olekut. Teiselt poolt, kui seda neile kogu aeg tehtud, siis nad, no, siis nad ei oska seda nagu karta, sest no, miks peaks. Igal juhul, nii, võtame jalgadest niimoodi, et nagu pealt poolt, mis niimoodi võtad, kõige teevad keskele, siis särtest ja aegused ritmi. Taas kord, kui on väike laps esimest korda, siis võib uuesti nüüd tagasi panna, kellele tundub, et meeldib. Võib prooviks teha niimoodi risti rääkski. Kui see õnnestub, siis on asend õige. Ja nüüd keerutame ümber pea. Taas kord väiksema lapsega, kus on rahulik, aegiselt
oma vähe suurema lapsega tegin juba need niimoodi põhimõtteliselt . aga selleks peab olema , eks ole , ruum , et ükski teravat nuppe kuskil on . nii , nüüd võib vahepeal maha panna , võtame sama , aga muidu sama asend uuesti , võtame ja keerutame omale selja peale . et üks jalg ühele poole , teine jalg teisele poole . teeme nüüd ette kummardada , kui tundub , et lapsel on ebamugav ja siis on see koht , kus saab mööda maja ringi joosta . ja keerutada . ühtepidi ja teistpidi . ühtepidi . ja veel ringi joosta . jah . nii , ja nüüd tõstad jalad mõlemad ühele poole õlga , saputad natuke kõrgemale ja laps tuleb üle õla sulle sülle . see on väga hea meetod , kuidas jonnivad kaheaastast maast lahti saada . et kui on see klassikaline , et põrandal selili tarjutakse , visatakse ennast pulka , võtad siit kiiresti jalgadest , keerutad endale õla peale , võtad sülle , ei saa arugi , mis toimus . kohe on kõik möödas . noh , peaaegu niivõrd kui veel . ühesõnaga , lapsed on süles , teeme nüüd natuke endale videoharjutusi ehk siis käe peal istumist . ehk siis pöial läheb ette , sõrmed taha , lapsed alguses rinnaga vastu sind , teise käega toetud külje pealt . tõstame ülesse jalga . ja siis ise istuvad , eks ole . Te võite proovida , kas saate niisama tõsta , kogu aeg oled valmis haarama ise . väiksemaid kogu aeg toetad , teise käega ka . see on eriti hea harjutus issidele , et sellest tagumikust , kellel on veel nahku taga ja võtad kinni nagu korvpallist . suuremate lastega muidugi see probleem , et ei jõua enam ühe käega , siis sa võid ka teise käega toetada . nii , süles olnud veel harjutused . rullimine , et võtad ühest jalast , ühest käest , enda käed on niimoodi sõrmed ülespoole , võtad õlast ümber , võtad jalalt ümbert kinni . siit 90 kraadist allapoole ei lase ja keerutad endale üles ja puristad samal ajal tuhkule . teisipidi ka sama asi . ehk siis lihtsalt pea teisele poole , et lapsel oleks mõlemad küljed läbi puristatud , muidu kulusid hobid , eks ole . täpselt sama asi , käest , jalast . musi võib ka tee peal puristada . ja nüüd kõigi lemmikud . sirgetele kätele laps , eks ole , ilusti siin täisur . ja siis lennukid . kui sirgetele ei jõua , siis käed , eks ole , kõver , nii sirged , kui need käed on . saba ei saa ka teha , rahvuslik nimed saab ka teha . hea töö . teeme natukene , aeg läinud on , 23 minutit . teeme siis lihtsamat versiooni . tõsta laps omale rinna peale istuma . ehk siis niimoodi , et jalad lähevad ühele ja teisele , teisele poole kaela . kui on , saab laps vaja piisavalt kõrgele tõsta ja siis ennast siia vahele pugeda . toetad siitpoolt ja teeme väljaastes . eriti siin vaadata , et libe ei oleks . ette väljaastes . siin on hea võimalus lapsele sügavalt silma vaadata ja lapsel on hea võimalus sulle sõrmi minna ja silma toppida . ja juukseid kiskuda . külje peale ka , üks külg . teine külg . jalad harkis , keha raskuse ülekandmine ühelt jalalt teisele , ehk siis siit . nii alt kui saad , ühele , teisele , ühele , teisele . kui tundub , et laps midagi ei tee , et mis see trenn nüüd siis on , siis kõik see , et ta peab oma keha sinu liikumisega kooskõlastama , siis see on juba lapse jaoks pingutus . nii , ja teeme siit veel kereringid . ja lisaks sellele , et kogu see tasakaaluaparaat saab siin kõva koormuse . et sellest ka noorematel lastel võib see väsimus tulla , et lihtsalt seda uut infot on nii palju . nii , ja siit . See harjutus on nüüd ka suurematele , siis alates 6. kurss . kukerpalliga alla .
lihtsam on teha nende lastega, kes juba ise suudavad jalgetele toetuda. Väiksematega saab ka lihtsalt maha panekul kaulikud. Ehk siis hoiaksid õlgadest ümbert kinni. Oma küünal nukid paned lapse selja taga kokku või võimalikult vastu lapse külgi. Kumardad ette ja lased siit hops maha. Need, kes ise veel ei hästi maandu jalgada, need tuleb siit panna, mis et istuma ja senili. Aga mõte on mõte see, et siit asendest lased hopsti ja kukker välja. Laskas suuremate lastega võib see tulla ka siit. Ja nüüd lähme teeme mõned harjutused mati peal ka. Klassikaliselt, et laps on säärte peal, oma jalad, sinu jalalabad on vastu peput, öelad kas kätest või öelda, kuidas meeldib. Kaugemale, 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 külje peale kallutsud ka, lapsest võid ühe käega, teise käega toetada ennast, et ümbere läheks, üks külg. Ja siit kestid ka kiiga ka. Või siis õppisid selle. Nüüd rinnad surmust. Võid rinnad ja õhust alla. Võib ka vahel uusi teha. Külje peale ka, nii et ühe külje pealt külanuk maha. Ülevalt läbi, teise külje pealt külanuk maha. Helikopter, väiksema lapsega aegasemalt, lihtsalt keerad oma käed risti. Suurema lapsega võib teha kiiresti helikopter. Ja õrnalt üle pea kallutused. Ise vaatad, kui oma tasaga ära ei läheks, et jalad selgeks pannud. Ja nüüd paneme lapsi puusa peal istuma ja puusa tõstab. Nii. Siis turi on maas, keha sirgeks. Siis tunneb ennast eriti tugevana, võib ühe jala üleval ja teeb niimoodi. Põlved jäävad ühele joonega. Ja teise jalaga ka, kes tegi ühe jalaga. Nii. Ja nüüd ajame ennast ülesse. Ja teeme, tõstad ühe poolt teisele poole. Aps, ühe poole, teisele. Kes on tugevamast tugevale ja peladõhus, või pole pealad maha. Ja nüüd teeme viimase ametliku harjutuse. On kalli-kalli või tee roll, eks ole, kuidas teha. Kalli-kalli on lihtsalt niimoodi, et laps on põina peal, ajad ja keerutad. Ka üle ja teisele külle. Tee rull on siis, kui on midagi pehmet all. Kui natuke siia poole, et rullid ennast oma küünanukkidele ja põlvedele. Et laps on sinu all niimoodi, aga lapsele peale eks ole vaju, vaid hoiad ennast oma küünanukkidele ja põlvedele. Ja siit edasi. Ja aadakas. Või lihtsalt kalli-kalli. No nii. Aga pool tundi on kohe läbi. Ma loodan, et meeldis. Ja vaatame, et kirjutage, joonistage mulle Facebookis. Isegi mina sain oma näo punaseks. Ma vaatan, et rääkimata siis nendel, kes päris lastega võimlesid. Et Facebookis Elva Beebid on siis see, kus koht asi näha on ja vaatame, kas teeb kunagi veel midagi. Aga aitäh vaatamast ja kirjutame joonistama.